Amente man ti sa saaden ti probinsya tayo nga Ilocos Norte, kadigiti Agundaway Apo, kumusta? Itinagpatnag 24 oras, medyo adot tao iti aglawlaw. Kaput long weekend mga idol, ado pa'y tinagturong ijay Paway Sand Dunes. Ente man amente ditali ka natin na nakamat report, manipod kini Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, magandang morning, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Duwang insidente, iti bigla traffic accident, iti napasamak, iti sarat, kasamitin iti Pakara. Una, iti sarat Ilocos Norte, napasamak, iti panag-dinumpar, iti may isa nga motosiklo kenti kurong-kurong nga sa Saruno, iti highway, iti Barangay 21, San Marcos, Sarat, Ilocos Norte. Di motosiklo nga NMAX kaya turong tagnagan Rodel Valdez Concepcion nagturong talubulog at talo residente di Barangay Butayong Nueva Era Ilocos Norte iti madalimaan nagpapabagatan iti direksyon. Sumasaruno met ito'y kurong-kurong ngayon turong ni Froilan Inda Agapinan nagtawan talubulog at siyam magindeg iti Barangay Baksil Dingras Ilocos Norte. Según ti PNP idinta manariman iti panapapabagatan iti motosiklo at bigla ito nga nagkilo na isumeten iti panakadungpar iti sumasarno nga korong-korong yapot ipig sa timpak idisgrasya nagbaliktad uno na donor ito'y driver iti korong-korong idinto nga ito'y driver iti NMAX ti saan nga naan Idol Bernard. Kaya kita nasawin na titibong par, ititata nga nasugatan, itireto nga disgrasya. May try, iti RH Sarat, ito'y driver, iti korong-korong, yung may transfer, iti Governor Rocky Ablan Senior Memorial Hospital, ako pa lang ito'y inasinagaba nga sugat. Nagpalagit ti PNP, kadagi tayo motorista, na masabol iti panagan-anayad ng runa, nagdito sa sarnong nga motosiklo, nulugan, sa tumalikiligan iti desgrasya. Iti met Bakara Ilocos Norte, napasamak met ti self-declared traffic accident, iti Provincial Road, ti Barangay Kurokor, Bakara Ilocos Norte. Ti motosiklo NMAX manen, ngayon turong iti 15 years old, nga lalaki 15 Apo. Yes, 15 Idol Bernard manipod ti Barangay 10 San Vicente Bakara Ilocos Norte. Sa investigasyon ti PNP na dungpar na dato'y Acacia Tree nga nagresulta iti panakaitupar ito ulo na idinto nga ti rider na ket nagsagabamet iti panakatukol iti saka na ti driver ken iti rider at padpada nginitaray iti Grasma ngem ni-declare nga dead and arrival timan tinadakamat na maneho nga 15 anyos kung 15 anyos na lalaki igiligi Bakara Ilocos Norte. Nabagaan dagiti naganap dagiti na nagkalubon na Idol Bernard gapo pa lang kanito napasama ka disgrasya nga panagmaneho nga menor de edad. Kabuti ni mabanag nagkalagay iti PNP kadagi tay maneho na masabol iti panagan-anad gapo pa lang iti kastoy nga panagdadaras na maminsan sa pakalaan iti disgrasya ng runa luminor de edad ken awan ti lisensya dagiti agman maneho. Kadula Idol Bernard tinamanteng tangadamag manibod ang mismo ti Korpo ti Pulisya ken ti Ilocos Norte Police Provincial Office para palang kanatoy nga duang aksidente na pasamak iti kalman. Damag palang manibod iti PNP Idol Dennis Salitio Tatak Aramen.